Si mer on? D'Inhalter ginn empfaang. Mee dat gesäit scho gutt aus. Gläich kann ech starten. Ech kucken eng Kéier. Voilà, de Livestream huet ugefong. Da begréisse mir iech hei erëm zu engem neien Livestream, engem neie Versuch, fir iech ze erklären, mir hate lo viru 6 Deeg eng Kéier en Test gemaach an dee war an d'Box gaangen mam Kev. Da kann mer iech och nach e bëssen erklären, dat de Computer och aus dem Mëttelalter ass, passend zum Spill. Kann ee sou soen. Dowéinst, dowéinst haut dann erëm eng Kéier de Restart. Mir fänke mat enger neier Datei un. Et ass leider elo déi éischt 5 Levels net méi blind. Déi wäert de Kev elo e bëssen duerchwaschen. Nieft dem Kev hunn ech awer och de Cyan hei am Call, dee e bësse ka matschwätzen, deen d'Spill och wäert niewebäi wahrscheinlech matspillen, wann elo alles funktionéiert, respektiv hien ass eise Backup. Jo, Backup, respektiv ech hunn schonn alles prett, ech hunn schonn eng Theoriesdéngens schonn mat de ganzen Dénger nogerechent, wéi laang ee bréicht fir all, fir zumindest déi éischt 5 Levelen, wou ech alleguerten d'Levele vum Kev mol per Zeechnung alles mol sou gemat hunn, wou wat ass, fir datt een eng Theorie ka maachen, wéi séier et kéint ginn. A bis op den Ultra High Hyper Jump hunn ech alles bis elo, denken ech. Do froen ech mech ëmmer nach, wéi s de dat hikrut hues. Dat ass mer och net aus dem Kapp gaangen. Mir maachen et esou, mir haten dee Stream, deen huet 90 Minutte gedauert gehat. De Stream ass net ëffentlech, mee fir déi Leit, déi sech dat awer eng Kéier wëllt erakucken, mir hunn eng Playlist vum Siggy, do wäert en nach ze fanne sinn, mee soss néierens. Dat heescht, wa Leit sech awer dat wëllen eng Kéier ukucken, wéi de Kev aus dem Bildschirm do geflunn ass, wuertwiertlech. Dat soll normalerweis net de Fall sinn, mee seng al Këscht huet do Saachen erausfonnt, déi mer bis haut e Rätsel bliwwe sinn. Also wat meng Tür. Ja, so. Ok, ma ech mengen dat dat och schonn, ech hat jo déi ganzen Zäit rieds vun Input Lag an esou Geschichten, wëll et sou geleckt huet. Ech mengen dat sech dat iergendwéi do muss addéiert hunn mat dem Sprangen, jo. An dann gesäit dat eben sou aus wéi wann ech e Kilometer ging an d'Luucht sprangen. Oder ja, well och elo genotzt. Mir probéieren et elo. Ech géif och dann proposéieren, Kev, dass de den VGL Spillformat eng Kéier probéiers ze starten mat enger neier Datei. Majo, en neit Spill. Ech hoffen dat funktionéiert. Also. Da gi mer mol lass. Éischte Level. Kréie mer schon direkt ugewisen, eng Frittebud ass iergendwou hei an der Géigend. Ech mengen dat huet de Sigi gären. Jo, et ass eben elo fir eng Kéier ze erklären fir Leit déi wierklech kënnen de Video elo kucken. Mir haten eng Spillvirstellung gemaach virun gutt zwou Wochen, meng ech war et hier. A mir maachen elo heivunner een Let's Play doraus, wou der d'Spill am Detail kënnt bei eis nokucken a wou mer probéieren iech d'Spill och schmackhaft ze maachen, dat der et och selwer eng Kéier spillt, wëll et lount sech. Majo, de Siggy deen huet schon erausfonnt, wou kënnt déi schéi Stëmm dann elo hier? An elo gesi mer hei flott Fra, Mënsch oder sou, dat huet sou richteg déi Longen, do geet engem d'Loft aus. Do ass eis e klenge Malheur geschitt. Natierlech. D'Madame ass schwamme gaangen. An lo musse mer et erëm erausfëschen. E klenge Funfact deen een dozou nach ka soen ass, datt een e bësse méi spéit een hanne kann eppes gesinn. Dat sinn déi Luuten déi de Kefleur scho futti gemaat hues, déi kanns de an där Cutscene kanns de een dovunner scho futti maachen der am Ufank iers de Ah okay. iers de mat em schwätz. Ech weess net wéi dat klappt awer et klappt. Sou out of bounds oder wéi? Nee nee, däi Wann sinn déi nach op der. Déngens wats du schéiss geet bis hannen bäi bis un déi Luut nach. Okay, muss ech eng Keng Kéier Ahnung austesten firwat soss. awer et ass sou. Ech hoffen et ass hallefweegs flësseg gewiescht, well dat heite war elo schonn en Introduktiounslevel. Also ech menge par rapport zu wat mer deemools haten, op jiddwer Fall e Progrès. Dat ass vill besser op jidde Fall, mee ech mierken dat et ganz e bëssen, dat ganz e bëssen eppes net stëmmt, mee. Ech kréien dat awer nach hin. So, gi mer mol an den éischte Level. Et huet een och natierlech gesinn, wann een Siggy komplett huet, kritt en e Level Up, also respektiv en extra Liewen. Jo. Genau. Voilà, du hues pro Level ëmmer déi Missioun, déi 4 Buschtaf vun ze fannen. Et ginn awer nach weider Méiglechkeeten, dat Levels an den, also Level-Ups an Levels ze fanne sinn. An mat den 100 Mënze Reegelen, déi gëtt et och hei. Well ech mengen, et brauch net vill ze verroden, d'Spill ass e bëssen un aner Spiller, besonnesch Retro-Spiller ugehaucht. An et ass op jiddefalls awer och bei dem ganzen Dingens, et ass staark un eng Ghosts 'n Goblins Dingens ugehaucht, einfach nëmme mat den mat de Waffen déi s de hei am Spill wäerts kréien. Dat ass och wann dat Spill wat ech net kennen oder eng Rei. Et ass speziell. Et ass ganz speziell wierklech jo. NES ass NES Rei an do wann ech elo Aktualitéit ass NES Mini do kriss de Ghosts 'n Goblins 2 drop ze spillen. Ech selwer hu mech och net do getraut mee vue dat ech de Sigi gespillt hu wäert ech awer op jidde Fall eng Kéier maachen. Also ech denke Ghosts 'n Goblins ass zumindest vun Ufanksleveln méi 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 schwéier wéi elo hei de Seki, zumindest déi Levelen déi ech gesinn hunn. Kéint ee mol sécher auschecken. Dann ass dat heiten eng schéin Opwiermübung. Mhm, kann ee sou zimmlech soen. Sou, éischte Level ass gemeet a mir gesinn och, dat has du och schonn lescht Kéier gesot Ben, dat mat deene Sigi-Buchstawen, dat, also wann een déi alleguer agesammelt huet, da gesäit een hei bei der Levelauswahl och Stärchen virun an nom Level. Genau, a wat een do ebe ka soen, fir 100 Prozent vum Spill ze kréien, geet dat net duer, well ech hat d'Spill eng Kéier am Viraus duerchgespillt, fir d'Spillvirstellung ze maachen, an ech war bei 79 Prozent herno. Et ginn iwwerall Secrets. Du has et lo eng Kéier nach als Test nogespillt an du hues dir och gesot, du häss e weidere fonnt gehat. Jo, genau. Ob mer d'100 Prozent packen oder net, dat gesi mer elo während den nächste Parts. Dat heescht. Ech denken. Jo. Ah, dat, dat heescht also all déi extra Räim, déi mer fannen, wéi zum Beispill elo, wou mer elo am éischte Level schonn deen fonnt hunn bei der Pflanz. Ech, ech weess mol net, ob een dee gesinn huet am Screen, mee. Nee, dee fënns de wierklech just, dass de mat der Planz wanns de och do ofwärts, well ech hat beim éischte Spille sinn ech einfach do elo fortgelaf an ech hu guer net drop opgepasst, réischt am Nachhinein. Dofir sinn ech gespaant, wéi wäit s de kënns, ob s de déi 79 Prozent vu mir deemools, déi ech hikritt hunn, topps oder net. An och grad fir déi Leit, déi dat hei nokucken, et ass net geschenkt, 100 Prozent ze kréien an deem Spill hei, op jiddwer Fall net. Oh, bestëmmt net. Mee dat heescht, all déi Räim, déi ginn dann och extra ab déi, déi Prozenter do mat agerechent? Déi hunn e gewësse Prozentsaz, ech hu just nach net erausfonnt, wéi vill. Do, do ass d'Spill awer e Rätsel dran. Well do ass meng ech keng genau Erklärung wéini s de wierklech déi 100 Prozent am Level fonnt hues. Nee, op jidde Fall net. Nach Wär vläicht ja. Wär vläicht als vun der Idee hier vläicht net schlecht vum Producer vläicht sou eppes an déi eenzel Levelen dran ze man, dass d'Leit méi sichen nach wann se wierklech déi 100 Prozent wëllen. Du mengs wierklech pro eenzel Level nach eng 100 Prozent an Genau. Well nach erkläert ze kréien. Okay. Fall mir hatten hei gesinn zweete Level so, so Graf wat hei einfach mol do steet. Ob dat lo iergendeppes Jo, dat ass nach ganz neutral, mee ech kann net vill verroden, mee du wäers an den nächste Levels fluchen, wann s de der eppes erëm zréck begéins. Wäers de däi Spaass dovunner hunn. Yep. Oh, da sinn ech mol gespaant. Wéi gesäit een verschidden Waffen, dat huet den och schon kuerz gesot. Hei hu mer elo sou, wéi nennt een sou eppes iwwerhaapt an der Fachsprooch? Wurfstern? Nee, dat ass eppes aneres. Nee. Ech mengen do kanns de quasi soen, dass de mat sou Handele schmäiss. Handelen, jo kéint och sinn, mat bësse méi. Déi hat nach am Mëttelalter een Numm, ech kommen awer elo wierklech net drop, wéi déi nennen. Wann een se weess, kann se roueg eng Kéier schreiwen. Also et mierkt ee wierklech, dass eng grouss Variatioun do, en plus déi Këschten, déi s du do ëmmer erwëschs, déi, do kriss de net ëmmer dat nämmlecht eraus, ne, net wéi an anere Spiller, wou dat ëmmer virdefinéiert ass. Heiansdo muss de Chance hunn, mee ech mengen awer, wann s de elo déi 4 Mini-Bosser, respektiv déi 4 Haaptbosser vum Spill. Mëss, dat ass ëmmer virdefinéiert, wat s de do ze spillen hues. Jo, ech mengen dat ass och dee Moment am einfachsten vun der Theorie hier. Also ech hunn just mer d'Informatiounen e bësse geholl wat do wor. Also ech denken theoretesch gesinn misst eigentlech bal all Boss 5 cyclebar sinn. Jo, dat kann ganz gutt sinn. Wann et wierklech perfekt mécht vläit. Ja. Also dir wäert elo mierken, den éischte Boss, dee mer elo haut an dësem Part maachen, an dofir de Part gëtt vläit e bësse méi kleng, op jidder Fall méi kleng wéi eisen Testversuch, hoffen ech emol. Ja, ja, op jidder Fall. Bei den anere Bosser wäerte vläit méi un d'Schweesse kommen. Also bis elo gesäit jo mol gutt aus. Op jiddwer Fall, also besser wéi leschte Sonnden. 12 Liewen an Schuld och gemittlech. Jo, wann ee bedenkt, dass du déi lescht Kéier am Level 1 an am Level 2 oftmals Game Over gaange bass. Jo. Ech muss awer dobäi soen, dat ech do schon beim Farmen war. Also eigentlech war dat nach vill méi. Du bass beim Farme gestuerwen. Jo, du bass beim Farme bass du Game Over gaang. Do hunn ech gro Hoer krut beim Nokucken. Jo. Seet den hei och grad oh freck. Dat wäert se sech och geduecht hunn de Sylvie. Wann een och do kann ziele bei deenen Texter déi spawnen in game zimlech zoufälleg och dass de och all Level duerchspills an et ëmmer erëm ka virkommen dass de nei Texter fënns. War wierklech sou vill dran. Also du muss verschidde Moves maachen fir dat se erauskommen. Do ass eben och d'Fro, gehéiert dat och zu 100 Prozent herno? Ech weess et leider net. Mir kucken wéi wäit mer dës Kéier mat dir hei kommen, mat der hei Spill dat hei. An ech wäert och nach eins elo erëm, wann ech méi Zäit fannen, et viru probéieren fir och selwer déi 100 Prozent ze erreechen. D'Mamma seet ëmmer, Gehei net mam Poulet. Schéin lëtzebuergesch Spréch wieder. Also du léiers och fir däi Liewen hei an deem Spill. Jo, richteg. So, wann ech mech net ieren, nee dat war net hei, okay. Ech weess dat ech iergendwou am Nachhinein nach e Secret fonnt hat. Gesinn. Also hei seet emol hei war sou eng riseg Mënz, dat ass oft bëssen wann een eng riseg Mënz gesäit, dat weist ëmmer dat eppes Spezielles do ass. Sou ech gesinn mir feelt e Buchstaf. Hunn ech dee wierklech iwwersprong oder kënnt deen eréischt dono? Ech gi mol drop tippen, du hues en iwwersprong. Na, dat ass zimlech gläichzäiteg kann ee bal soen. Et ass elo dee Level mengen ech och mat deem Secret dat bëssen aneschters plazéiert ass wéi soss, dat do vläit een bezweifele kënnt, mee et war genau och deen do Level wou ech bei mir selwer laang gesicht hunn. Also et ass och net dat elo wéi een en anere Spiller gewinnt ass, dat dat alles um um Wee läit, muss een och heiansdo sichen. A wéi s de ebe grad gemierkt hues, kann och de Risk bestoen, dass de eng Kéier e Buschtaf virdru fënns. Hei war lo sou schéint Beispill dat ech mat der Waff déi ech hat iergendwéi net wierklech vill konnt ufänken fir de Géigner do ze killen. Ja, awer eben nach kënnen erzielen, du hues heiansdo sou wéi déi Grenzsteng, dat sinn d'Speicherpunkte, an do ass grad fir d'Buschtawe wichteg, wann s de do heiansdo een erwëschs, kann et sinn, dass de och net méi zréck vläit kënns, do muss de och ëmmer oppassen dann. Dat heescht och fir fir d'Spill, also fir d'Wierdersich ëmmer gutt oppassen. Do ginn ech hei schon Saache gewuer, déi deen hätt schon net gerechent direkt. Also das ass schon esou kuckt, d'Spill huet 20 Levelen, denkt ee sech sou, dat ass net vill, dat ass easy, mee dat en plus dass et eben, well de Kev dat hei nospillt, gesäit et einfach aus, mee beim éischte Versuch hat de Krämpes. Jo gutt, dat huet och vill mam Level ze dinn. Och e bëssen domat ze dinn, mee si gespaant wéi s de schaut, wa mer elo herno eng kleng kuerz Paus maachen fir déi nächst 5 Levelen, wéi s de dech da schloos, wann s de nei Saachen entdecks. Jo, Mee op jiddwer Fall, et gesäit emol gutt aus, mir kënnen dat do esou virufueren. Ech wäert och eng Kéier de Producer dat do elo schécken, ob en och domadder zefridden ass. Kleng Geschicht dobäi, en hat mech schonn ugeschriwwen, dat en och net. Begeeschtert war vu lescht Kéier an dat war och verständlech, hunn och do geäntwert jiddwerfalls an dofir hu mir d'Konsequenz gezunn, dass elo net méi ëffentlech den ee Video a mir fänke vu vir un an muss sech alt mat deem Material upassen, wéi een huet. Fun Fact, Ech kann zum Beispill vläit d'Video e bësse méi anstänneg maachen, mee dofir hunn ech dann net déi gutt Connectioun wéi den Kevs zum Beispill huet. Dat sinn lëtzebuergesch Problemer déi mer huet. Sou, hei si mer bei deem Punkt ukomm. Hei war erëm sou eng Planz an hei misst dach, genau, hei ass en neien Abschnitt. Dat has de am Nachhinein och empfonnt, ne? Ja, ja, genau, dat hat ech net direkt fonnt, jo. Nëmme beim weider testen fir den Leck fort ze kréien. Also et wäert ee vläit heiansdo menken, mengen mir hätte se net méi all, mee wann s de, du muss quasi all Mauer eng Kéier esou untocken, kann een et bal nennen, fir ëmmer ze checken, ass e Secret do oder net. Jo, ech gesinn hei wat s de mengs. Oh Moment, dat dote war wahrscheinlech elo erëm Zoufall. Jo, dat heiten hätt eigentlech net dierfte geschéien. Op jidde Fall, hei ass sou eng Plaz wou s de sees, do kënnt een net méi zréck, wann een elo Buschtaf iergendwou vergësst. Voilà, muss en eng Kéier duerch de Level. Jo. Obwuel ech zwar nach denken, dass e mat engem Superjump nach do géif ropkommen. Also wann s de gutt Maja, dat hunn ech jo elo virdru gemeet. Jo, vergiess net dat wat mir eréischt gesinn, et ass bei dir schonn da laanscht. E bëssen hannendrun, dofir ech kommentéieren net ëmmer direkt. Jo, voilà, genau. Mee elo gesitt der, ech bleiwe elo express op der Plaz stoen. Dat heiten ass mengen ech sou déi magesch Plaz wou ech am leschte Stream Dosende vu Liewe verluer hunn. Oh jo, do waars de bäigaangen. An elo ass dat absolut kee Problem méi. Ja. Sou, mir gi mat. Fazit, et leeft bei dir. In-game leeft och alles tiptop a flësseg. Also, Ech denken dat do klappt. Fazit, ech mengen ech hunn ee Liewe verluer an deene ganze Levelen an lescht Kéier hat war ech mengen ech mat 6 Liewen rausgaang oder sou oder mat 4. Ech mengen ech hat mam mam Serge nach geschwat a geschriwwen hie soll d'Game Overs zielen. Ech weess net op en dat fir de leschte Part giff maachen, well et war wierklech grausam. Ech hu bei 25 opgehal mat zielen. Dat seet genuch aus. Gutt, ech menge mir si lo dann och scho beim leschte Level fir haut ukomm. Level 5, den éischte Boss, dann ziel eis mol. Genau. Nee, fir d'éischt, jo dat ass, ech mengen du has mech jo och drop ugewisen mam Späicheren vum Spill. Wann een innerhalb vun deene leschte, éischte 5 Levelen krepéiert, dann muss een erëm ganz vu vir ufänken. Den éischte Späicherpunkt ass jo eréischt hei bei Level 5. Du kanns da Verglach maachen mat den ale Spiller wous de gespillt hues op den Heimkonsolen oder? Den alleréischte Super Mario Bros. Jo jo, 3 Liewe verluer, zack vu vir. Dat ass genau dat. De Ben weess dat ganz gutt. Jo, do, dat ass en Insider. Ech hunn dat och eng Kéier lescht, leschten, lescht Joer ëm des Zäit ugefaangen mat Let's Playen um engem Channel. Ongeféier. Ja, et war fir Chrëschtdag, da war dat fäerdeg, mengen ech, oder sou. Jo, an du has herno richteg d'Flemm, besonnesch wou s du herno gelies hues, dat ech fäerdeg wor. Jo, do ginn d'Leit, déi zielen dat no an dat war net flott. Net nëmmen no zielen, mee och nach am Detail. Jo. Dat ass, wann ech Langweil hunn. Gutt, ech weess net, dass du scho geklickt hues, Kev, mee ech mengen, du hues op iwwerall deng. Bass scho eragaang, tiptop. Sinn eragaang, mee ech hunn en nach net gesinn. Dat ass vläit schonn e Spoiler, ech hunn en nach net gesinn. Hie mech wahrscheinlech och nach net. Dat ass gutt. Also et ginn an deem Spill 4 Bosser a mir weisen iech elo hei een. Ech ginn der dann Feu vert souzesoen, gréng Luucht, dass de kanns dech mat em duelléieren. Majo gutt. An en ass 5 cyclebar, nëmmen sou als Info. Jo, ech mengen ech wäert der 7 brauchen. An wann s de probéiers ze 5 cyclen, verléiers de een Häerz. Wann s du et hikriss. Wann s de Pech hues, verléiers de e puer Liewen an da gëtt et richteg schwéier. Also heiansdo kréien ech zwee Häerzen an engem Cycle hin, mee. Zum Beispill nee, nee, nee. Ech mengen do, ech mengen domadder, dass du en Häerz verléiers, ech weess net, hien ass dout. Wéi? Also de mierkt dat dann, mir wäerte fir Speedruns och een hunn, dee sech schonn domadder befaasse wäert. Mir hunn elo dat hei 20 Minutte wäerte mir am Ganze gehat hunn, 25 Minutten, an ech ka mer virstellen, dass dat ganz Spill an där Zäit ass. Dat ass schonn eng hallef Stonn, kann ech mer gutt virstellen, awer. Soe mer esou, ech fänken un, dat dann selwer auszeprobéieren. Wann de Kev mat Level 10 fäerdeg ass, da fänken ech un. Wann dat hei elo och sou klappt fir déi nächst Plaz, da géif ech einfach proposéieren, dat mer mam Kev den. Let's Play maachen an den Sian kuckt dann eng Kéier Speedrun ze maachen dann. A vläit ass de Kev motivéiert och virun ze duelléieren, dat mer do eng Challenge kréien. Ja, oder eng Speedrun-Säit opmaachen. Mee jo, dat war den e ganz séiere Fight, well mer en schonn eng Kéier gesinn, also de Kev hat e schonn eng Kéier gesinn. Ja. Den äh, blannen Jang war et, mengen ech, Yes, vum Numm genau. hier misst gewiescht Wéinst huet sinn. eis Äh, net gesinn. ja. Ee vun 4 Bossen op dëser Plaz. Ähm, e klenge Fazit vum Kev vun den éischte 5 Levels. Du hues jo e bësse méi laang gespillt. Ma jo, deen een oder aneren Secret dran, verschiddener net ganz sou evident, wéi zum Beispill war dat war Level 4 mengen ech, wou een op eng Kéier déi Höhl do op der lénker Säit ass, mee Ja. si gutt gutt Levele fir ranzekommen. Ech ging soen Level 4 huet schonn eng gewësse Schwieregkeet, well déi rollend Steng do kommen. An ass dat och beim 4 wou do déi 3 Zombien an deenen äh, Lächer do stinn? Jo genau, Ja, well dat ass op effektiv jiddwerfalls. eng vun deenen zwou Plazen elo wou ech e Liewen hei verluer hunn, Mhm. well ech einfach äh, net op se gelant sinn. Ja. Jo, Also méi äh, genuch huet Präzis schon, Präzisioun am Spill muss een äh, hunn. ja, ja, also et huet schon, et huet schon dat eent oder anert bësse méi schwéiert Element an den éischte Levelen. Ja, Ja, dann awer soe gutt mer fir de sou. Sian e bëssen eng Kéier an dann gi ech soe mer maachen den éischte Part äh, dann eng Kéier zou a mir si gläich eng Kéier dann zeréck. Wéi gesot, Serge respektiv Sian, du kanns och nach eng Kéier. Ja, also ech kann zu der Saach vum Kev relativ bäisoen. Et e bis op dat mat de Steng, am Fong wann s du wann een do e bëssen en Timing drop huet, kanns de easy wéi de iwwert déi Steng do an deene Jo, Level era kann een riwwer kommen. driwwer sprangen, jo, dat ass schonn wouer. Und zwar nach beim Roffalen, da bass de schonn driwwer. Mee déi schwéierste Plaz wou ech fannen ass vum ass am véierte Level bei deenen 3 Leit wou s de op de Kapp solls sprangen. Beim leschten kann et sinn, dass de do riwwer backs an d'Waasser, do Mm. rutschs de erof. Jo genau, dat ka geschéien. Dat hate mer och am leschte Stream mengen ech, wann wanns wanns dat ass eben dat speziellt lo hei, ech weess net wéi dat genau programméiert ass, mee wanns de op deene Reefer do spréngs, du du spréngs net riicht rop, mee du gëss iergendwéi bëssen op d'Säit och gedréckt an dowéinst wanns de dann iergendwéi sou um Bord oder sou, jo effektiv, wanns dann och zimlech no beim Waasser bass op engem Bord, dann rutschs de och automatesch rof. Dat ass och net dat du do stabil stoe bleifs. Kann alles geschéien. Also du kann Ja. ass méiglech dat s näischt upécks an du fäls vu selwen an d'Waasser. Also e gewësse random Facteur dran, mee ech Ja mengen genau. ëmmer wierklech an all Spill. Ähm, dir kënnt eis jo an d'Kommentarer schreiwen, wann dir och elo déi éischt 5 Levels eng Kéier duerchgespillt hutt, ob dir nei Saachen entdeckt hunn, déi mir net sollen entdeckt hunn. Äh, mir géifen déi an den aner Parts nach eng Kéier mol kontrolléieren, wann do Saache giffen nach ginn. An ech denken, op dëser Plaz loosse mer iech. Mer soen iech Merci fir d'Kucken an bis dee nächste Part. See ya. Jo, ciao.